Sisi Meru County tumejenga damu nne ambazo hakuna kaunti ingine imejenga. Ya kwanza na ile kubwa kabisa iko Igembe hapa, ile inaitwa Ngatho, ambayo imelalia eka 100, damu ya kwanza hapa Meru. Na ninakuomba kwa Andi ni Ngatho, aria kwina ndamu, ira ngavana erire Amiru ni eikiana, na arabera i ndamu inene, lakini aa ndirona i small dam, nio yoki au, na uti ndamu ithithirua antu aka rui rutwire kugwatia, yaani rui rutwire kwiyao i nature, i muumbire jwa a karui rwio. So, bira Madam Gavana endetherie, ejira araera eka 5, arera antu i ndamu akuthithia ikiana. So, ndenda County Assembly yetu e Meru, beeye baliungire ndamu e Ngatho, nontu ki rekondi gavana wengwa na kanyua ake na wite ikiana. Sisi Meru County tumejenga damu nne ambazo hakuna kaunti ingine imejenga. Ya kwanza na ile kubwa kabisa iko Igembe hapa, ile inaitwa Ngatho, ambayo imelalia eka 100, damu ya kwanza hapa Meru. Beye nya surveyor, eye atalege munda uyu aigeana. Ndamu iyo ithithitwe mundene yo eka 5. Na twiri ndamu ikeana. Na ndirigua funu nontu tika ndi na uma bwa contract ni milioni 49. Milioni 49 ngui yaritirwe ntuku 17. According wenyeji ba ntura ii baitura ngui yaritirwe ntuku 17. Na machini ici ari kuo ni ithatu. So ndenda kumenya machini imwe iketumaira milioni ntuku kana ni ata mantu jau jakarangi, kuhusu mantu jaya ya Meru tukwenda anti-corruption baingilie mono, batutetherie kutwa uma, kenda twaria nteto ikuminywa. Kucinda gavana wengwa na kanyua ake, twilare mbere ya president, augire nokete ndamu e Ngatho ikiana. Ya kwanza na ile kubwa kabisa iko Igembe hapa, ile inaitwa Ngatho, ambayo imelalia eka 100, damu ya kwanza hapa Meru. Lakini nabo akwa, nontu ndina experience ya kuthima miunda, ndamu inya ikethwa yitite mono ika 5, ika 4. Kuu twenda kumenya ika iu ingi 95 inacioki Ngatho iriku, kenda iji turi kai Ngatho ingi. Kuu kiuria kiu tukwenda County Assembly ya Meru, kuri antu baikitie petition kuo. Ibakiolelie bubweya, kinya wethirwa baria baikitie petition batina usaindi, County Assembly nico usaindi. Nu waaitenda? Aaitenda mbeca iana, na abwiri kuthithia ndamu yaana atia na mundene jwana atia? Kusikanywa ka ngavana iikiana. Kuu inkwenda Amiru imwe gavana karongo aa, na imukora. Indonere kinya ndamu e Visingiria. Antu bake, kiumia kii bari ku na TV yoo ira barongwacia ni Amiru. Icho, utuku ndamu ni yunikire. Na ni atari ki maisha ya antu bara beiriera.